Юнифранс және Арман кино орталығы Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен 5-ші бүгінгі француз киносы фестивалін ұсынады. Қайтадан біздің экрандарымызда француз киносының тамаша актерлері. Біз сіздерді осы фильмдерде баяндалатын қайталанбас керемет тарихи хикаяларды, оқиғаларды бізбен бірге тамашалап, рахат сезімдерімізді бөлісуге шақырамыз. Сәуірдің 17-сі мен 20-сының аралығында француздың ең соңғы жаңа фильмдерінің өте қызықты іріктемесі Арман кино орталығында.